Aleluya. Dabe sobu tale ena mataka vinaka ni siga daidai. Lululu tale mada vei koya e dabe tiko e yasamu ena mataka nikua. Aleluya. Kidavaki koya, kidavaki koya tale mada. Vei kemuni ni qai sema tiko mai ena mataka ni siga daidai, sema bera mai, au sa kidavaki kemuni tale tiko ga ena mataka ni siga vinaka daidai, ena yaca talei ni noda Turaga o Jisu Karisito. Praise the Lord. Laveta mada na ligamu ke o marautaka tiko na Kalou ena mataka nikua. Aleluya. Vakavinavinaka vei turaga ni ovisa, dabe tale tiko ga vata kei keda na mataka daidai, da kidavaki koya tiko. Turaga ni ovisa Tuberi. Vakavinavinaka ni sa suka mai na vanua ni veivakabulai. Au a sikovi koya tiko, lai masulaki koya, da vakavinavinakataka na Kalou. Ni bula vinaka turaga ni ovisa. Aleluya. Praise the Lord. Noda Global Mission Sunday ena mataka nikua. Au namata tiko na yaloda ena vanua levu o Europe. Na gole mada na noda lesoni ena Roma wase 1, kevaka e tiko na nomu iVola Tabu, gole vata kei au na Roma wase 1. Na oti na noda rogo ivunau ena mataka nikua, eda na qai tauca tiko na noda isolisoli ni kaulotu. Praise the Lord. Isolisoli ni kena kau na vosa ni Kalou ena vuravura kece ga. Mataka daidai e vakauqeti na yaloqu meu na vunau mai na Roma wase 6. Na lesoni qo, na ivunau qo qai soli ga vei au na noa. Emeni. Qai vakadeitaki vei au na noa. Dua tani na ka au nanuma tiko meu vunau kina. Dau levu na gauna, e vica na gauna dau vosa kina vei au na Kalou. Dua, au sega ni kila cava na kena ibalebale, dau vosa vei au na Kalou na gauna au sisili kina. Ni turuma tu na noqu qavokavoka na wai. Dua tale na gauna dau vosa vei au na Kalou niu draiva, ke o yau duadua ga. Meu draiva duadua ga o yau. Ia na noa sara ga au draiva tiko, e vosa vei au na Kalou meu na vunau mai na Roma wase 1. Tikina e 14. Tikina e 14 kei na tikina e 17, na wilika vei keda na kena vakaviti. Sa dodonu vei au meu sa italatala vei ira na kai Kirisi, vei ira tale ga na lewe ni veivanua wale. Vei ira na vuku, vei ira tale ga era sa sega ni vuku. Kena vavalagi toka ya, I'm obligated. Tikina e 14, I'm obligated to preach the gospel, both to Greeks and non-Greeks, both to the wise and to the foolish. Au sa vaka kina, me vaka kau sa rawata, sa yaloqu sara meu vunautaka na itukutuku vinaka vei kemudou tale ga mai Roma. Kena vavalagi kaya tiko vaqo o Paula, that is why I'm so eager to preach the gospel also to you who are at Rome. Vaqo tiko o koya, na kena na vakadewa rawarawa ni tikina e 14 ena vaqo tiko, na via vaqo. E kaya tiko vaqo o Paula, o yau dinau tiko. Cavuta mada na vosa qo, dinau. Au dinau tiko vei ira na kai Kiriki, vei ira tale ga era sega ni kai Kiriki. I'm indebted. Na vosa vavalagi vakayagataki tiko, I'm obligated. Kena ibalebale, e vakila tiko o Paula e dua na dinau e tiko vua. E via lako tiko me lai wasea na kosipeli, qai leqa o koya e vesu tiko. E vesu tiko ga mai Roma. E kaya tale tiko, I'm so eager to preach the gospel also to you in Rome. Qai leqa tiko ni o Paula e vesu tiko. Ya na context e volavola tiko na o Paula. Koya e vesu tiko ga mai Roma, era vesuki koya tiko na kai Roma, under house arrest. Qai vaqo tiko o koya, na itukutuku e tiko qo vei au sa dua na ka noqu via vunautaka. Au via vunautaka vei kemuni na kai Roma. Au dinau tale tiko ga vei ira na kai Kiriki, vei ira tale ga era sega ni kai Kiriki. Au na qai wasea na vakasama oqo. Sa qai toso ena tikina e tarava, tikina e 16, tikina eda dau rogoca vakawasoma, niu sa sega ni maduataka na itukutuku vinaka kei Karisito, ni sa i koya oqo na kaukauwa ni Kalou, me vakabulai kina ko ira yadua era sa vakabauta, sa liu vei ira na Jiu, vei ira tale ga sa matanitu tani. Cava na vuna da dau masulaki Isireli tiko kina? Baleta na itukutuku vinaka lako mai me vakabulai ira i liu na cava? Jiu. Qai muri o keda na kai matanitu tani. Ia da sa mai rogoca na kai matanitu tani, da sa mai vakabulai. Ni sa vakatakilai kina ni sa vakadonui ira na Kalou ena vakabauta, me ra sa vakabauta, me vaka na ka sa volai, ena bula na, ena vakabauta o koya sa yalododonu. Ia e lako mai na Apakuki wase 2 tikina e 4, the righteous shall live by what? By faith. Na noda ulutaga tiko ni vunau ni mataka nikua, the power of the gospel. Na kaukauwa ni tukutuku vinaka. Na vosa na gospel, ya na itukutuku vinaka, good news. So when you talk about the gospel, you're talking about good news. The power of the gospel, the power of the good news. Qai kaya tiko vaqo o Paula, O yau, au dinau tiko, I'm obligated to Greeks and non-Greeks, both to the wise and to the foolish. Vei ira na tamata vuku, ira tale ga era sa sega ni vuku. E vaqo o koya, na vuna au via vunautaka kina na kosipeli. So eager to preach the gospel. Why? I'm not ashamed. Cavuta vata kei au, I'm not ashamed. Au sega ni maduataka meu vunautaka na cava? Na itukutuku vinaka, baleta o koya ga oqo na cava? The power of God that brings salvation to everyone who believes. The power of God is in the gospel, is the gospel itself. Na kaukauwa ni Kalou. E kaya tiko o Paula, o koya oqo na kosipeli, koya sa rawa kina na yalododonu. Qai lai cavuta mai o koya na ka e kaya o Apakuki wase 2 tikina e 4, ena bula na tamata yalododonu ena cava? Ena vakabauta. E rua na gaunisala e dinau kina e dua na tamata. There are two ways to be in debt. Kevaka o dinau tiko vei dua, e rua na sala o dinau kina. Dua, o dinau ni o kerea mai e dua na ka, qai o se bera ni sauma. Taura rawa. Kere ilavo mai na baqe, qai o sega ni sauma vakaoti. O iko sa cava tiko? Dinau. Dua e loan-taka vei iko e dua na ka, sega ni o sauma, o iko sa cava tiko? Dinau. Sega ni dinau ya koya e kaya tiko o Paula. Na dinau kaya tiko o Paula oqo na kena ikarua. Ni soli vei iko e dua na ka mo vakadewataka vei dua tale, o qai sega ni vakayacora, o iko dinau tiko. Sa taura rawa. When you are given something for subsequent transmission to another and you don't do it, you are in debt. Eda dinau tale tiko ga na tamata lotu ni soli vei keda na itukutuku e tiko kina na kaukauwa ni veivakabulai ni Kalou, da qai sega ni vakayacora na noda itavi. E dua na dinau levu. Era vakila mai Europe ena 18 vakacaca na yabaki, 1800s. Ni sa cilavi ira na rarama na iKarisito, era qai vakila era dinau tu i vuravura, wili kina o keda i Viti. Ya na vuna era biu vanua kina o ira na daukaulotu, era biubiu mai Igiladi. Era soko vanua mai Igiladi, era lako mai Australia, soko na waqa, se bera na waqavuka na gauna ya. Era soko mai na waqa mai Igiladi, era lako mai Australia, Australia, New Zealand, New Zealand, Toga, mai Toga sa qai tutuvaki mai na cina ni kosipeli ena noda vanua. Cabe kina na lotu mai Lakeba, Tubou mai Lakeba mai Lau. Na cava ya? Era vakila o ira era kauta mai na lotu, na savasava, na rarama ni vosa ni Kalou, ni dua na dinau era dinau kina, era sa mai vakila na rarama ni dina ni vosa ni Kalou. Kevaka era na sega ni vakadewataka yani i vuravura, vanua e tu kina na buto, e dinau tu na tamata e qarava na Kalou. Raici au mai. Kevaka o sega ni dolava na gusumu mo cavuta, mo lai tukuni Jisu, o iko dinau tiko vei ira na wekamu. A dinau, dua na gaunisala eda dinau kina, ni o kerea e dua na ka o se bera ni o sauma lesu, se kena ikarua, e soli vei iko e dua na itukutuku mo lai vakadewataka, se dua na ka mo lai tukuna, ena lai bula kina e dua, o qai sega ni vakayacora na nomu itavi. Ya na dinau koya e kaya tiko o Paula. Au dinau tiko vei ira na kai Kiriki, o ira tale ga era sega ni kai Kiriki. Haleluya. Vosa na Kalou vei Eparama, na Vakatekivu wase 12, qai tukuna vaqo, Eparama, au na vakalougatataki iko. I will bless you so that you will be a what? Blessing. Au na vakalougatataki iko, so me yaco iko mai vuravura ni veivakalougatataki. Kena ibalebale, Eparama, kevaka o sega ni vakadewataka na blessing qo, iko dinau. You are in debt. Iko dinau tiko. Qai kacivi koya tani na Kalou mai na vanua e bula kina, mai Uri. Kauti koya qai tukuna vaqo, qai lako ena vanua au na vakaraitaka vei iko. Go to a place I will show you. Eda vakavinavinakataka na bula nei Eparama. Ni a talairawarawa ga o Eparama. Emeni. Rogoca, na noda yaco, na noda sauma, na noda dinau, taura ga na bula ni sa talairawarawa. O na sauma ga na dinau ena bula ni talairawarawa. Tukuna vei koya toka e yasamu, talairawarawa. Ena gaunisala rawarawa ga nomu sauma na dinau. Talairawarawa na cava? Vakayacora ga na ka e dodonu mo vakayacora. When you have know Christ, make Christ known. Koya la ga ya na dinau. O na sauma wale ga na dinau ni o sa mai kilai Jisu, o qai lai vakaveikilaitaki koya. Sa taura. Every opportunity that any Christian has to preach the gospel, go ahead, do it. If you don't do so, you are ashamed of the gospel. Vola Tabu e kaya vei keda, kevaka dou maduataki au ena matadra na tamata, na cava? O yau na maduataki kemudou ena mata i Tamaqu. So na tamata mamadua tiko i loma ni lotu. Maduataka na cava? Maduataka mada ga me laurai na vanua e qaravi Kalou tiko kina eso, madua mada ga ni tukuni Jisu, na vanua e dodonu me tukuni Jisu kina. God wants us to be the oracle of the good report. And we have to start where we are, in our Jerusalem. Me tekivu ena noda Jerusalemi, ka vaqo na iVola Tabu na Cakacaka 1:8, dou na qai vakaseniti ena kaukauwa ni Yalo Tabu, dou na qai dau tukuni au mai vei? Jerusalemi, Jutia, Samaria, me yacova sara na yalayala kei vuravura. Rogoca, kevaka eda sega ni vakayacora na tamata lotu na ka e dodonu meda vakayacora, e dinau tu na lotu kei na vuravura butobuto ni valavala ca. Niu vosa, niu kaya tiko na vakasama na lotu, what is the church? The church is not me, the senior pastor of Faith Harvest. The church is you and I. Keda, lotu. Na tamata eda sa qarava na Kalou, ya sara ga na lotu. Ecclesia. The called out ones. Koya sa kacivi. Tamata sa kacivi tani mai na bula butobuto ki na nona rarama na Kalou. E dua na ka bibi au via vakabibitaka vei keda oqo. Ni da tiko ena vakasama ni kau ni vosa ni Kalou. Qo na noda itavi na tamata kece ga e vakatusai Jisu Karisito me nona Turaga, nona iVakabula. Everyone is a missionary. Tukuna vei koya toka vei yasamu, you are a missionary. Because if you are not a missionary, then you are a mission field. Tarogi koya, are you a mission field or a missionary? Ke sega ga ni o dau kaulotu, o iko gadreva na lotu me sa kau yani vei iko. Na leqa nikua, eso e tiko mada ga i loma ni lotu, e gadreva sara tiko mada ga me lai vakalotutaki tale. A? Dua na ka na levu ni tamata e lotu tiko, e sa gadreva tiko me vakalotutaki tale mada. Baleta na cava? Sa butobuto tiko na bula. Sa lotu tiko, sa bera tiko ga e dua na veisau laurai. Qai sega ni rawa ni lai tukuni Jisu, baleta o koya mada ga e leqa tiko. Ia ni da sa mai kilai Jisu me noda Turaga, noda iVakabula, e noda itavi, me vaka na nona vosa na Kalou vei Eparama, Eparama, o yau na bless-taki iko, I will bless you. Ia niu sa vakalougatataki iko, o iko mo qai yaco mo ivurevure ni cava? Ni veivakalougatataki ki na vuravura kece ga. You'll be a blessing to the nations. Everybody say nations. Kena ibalebale qo na vosa na nation, e lako mai na vosa vaKiriki na ethnos, ka lako mai kina na vosa na ethnic. I Viti qo, e vica tu na nations tiko i Viti qo. Fiji is a country, not a nation. Because there's no one nation in Fiji. There are many nations in Fiji. Dua na vuli ya. Dua na nation o keda na iTaukei, dua na ethnic, dua na ethnos. Dua na nation o ira na wekada na Rotuma, ya dua na ethnic. Ira na wekada mai Rabi, dua na ethnic, dua na nation. So in Fiji as a country, there are many. Sa taura. Qai tukuna vaqo na iVola Tabu, go to all the, vosa tiko na iVola Tabu na Great Commission vei iratou na tisaipeli, o ratou Jiu, o ratou Jiu na tisaipeli. Qai tukuna tiko vaqo, go to all. Kena ibalebale na kaci ni Kalou, sega ni kacivi keda ga kei na noda kawatamata. O yau sega ni kacivi ga meu lai vunautaka na kosipeli vei keda ga na iTaukei. O yau kacivi au na Kalou meu vunautaka na kosipeli to the nations. Because we are supposed to be global Christians serving a global God who has a global agenda. Huh? God is a global God. It's not just a God of one nation. He is a global God with a global agenda because He wants every nation on earth to know the gospel. Koya eda vakavinavinaka, eda raica tiko na ripoti ya ko na turaga ni valagi koya vosa mai liu. Nona vaqo tiko o koya, ena dua na gauna e a lako mai Europe, wave after waves after waves of missionaries to the nations of the earth. Wili kina o Viti. Dou sega ni guilecava na imatai ni gauna o duri kina ena loma ni valenilotu nei John Wesley, John Wesley Chapel, mai England. Au sa lai duri tu na nona itutu ni vunau, I was so privileged to stand even there. Curu yani vaqo ena matamata, matai ni ka o raica na kena iyaloyalo, na kena vakatakarakara na turaga oqo, qai volai toka vaqo ena rukuruku ni yavana, "The world is my parish." Na noqu tabacakacaka o vuravura. Raica mada ya, dua na tamata lailai, tamata lekaleka lailai. Ni o raica nona ivava, nanuma ga nona ivava e dua na marama. But a small man with a big heart. Heart for the what? Heart for the world, for the nations of the earth. Nona tatadra toka mai Igiladi na turaga oqo, ra lako mai kina i Viti na daukaulotu, ra kauta mai na kosipeli, na itukutuku vinaka, koya e kaya tiko o Paula na sega ni maduataka. Era sokataka mai wasawasa. So era sega ni yaco mai Viti, era mate koso. 1835, cabe na lotu i Viti. Na itukutuku ni lotu ena noda vanua da kila. Rau vakacabera mai Tubou mai Lakeba, William Cross kei David Cargill. Ia kevaka da raica na itukutuku ni lotu i Viti, rau a liu mai e rua na turaga ni Tahiti. So vei keda sega ni kila. Rau misinari ni lotu Katoliko, Hanea vata kei Atai. Rau sa qai vakacabera tale mai o William Cross kei David Cargill, rau lako mai Toga. Ra vakavinavinakataki ira na kai Toga. Haleluya. Ni ra idewadewa ni kosipeli mai Toga ki na noda vanua i vei? I Viti. Baleta na cava? Because somebody out there in Europe was indebted. Kila tiko o koya ni dinau tiko. Sa qai kaya na turaga oqo, e dua na gauna ra kauta mai na kosipeli. Ia sa gauna oqo sa kau lesu tale na kosipeli na vanua a kau mai kina. Se vei? O lako i Igiladi, valenilotu lelevu ra tu i kea. Qai curu yani e loma, sa ra lotu ga na qase. Sa sega na cauravou, goneyalewa o raica. Ni na oti ga na itabatamata ya, sa sogo na valenilotu, volitaki ra voli eso. Ka vakaloloma. The big church buildings have just become monuments. Once the citadel of civilization. Na vanua caudre mai kina na rarama ni kosipeli. It needs the gospel more than ever. Ya na vuna vei keda e Viti, au vakavinavinaka. You hardly see churches fill like this when you go to places vakataki England. Eda vakavinavinaka. Na valenilotu na lai raica England ni oso, na valenilotu ga ni tamata lako tani yani e dua na vanua. Kai Viti, kai ni Africa, African churches are so thriving in England. Baleta na cava? Sa kena gauna vei keda from the rest of the world, take it back to the West. Once it was from the West to the rest. Now it's from the rest to the West. Ni sa taura? Dua na gauna from the West to the rest. Ya o keda. Na gauna oqo from the rest back to the West. Me kakua ni o dinau, tukuna vei koya toka e yasamu, kakua ni o dinau. Kaya tiko vaqo o Paula, o yau dinau tiko. I'm indebted to the Greeks. Jisu, rogoca, dua ga na tamata digitaka lewe vica? Lewe vica digitaka o Jisu? 12. 12 na tisaipeli vata kei Jisu. Dua cakitaki koya, vinaka vakalevu, vinaka, dua vakavinaka, lesu tale mai. Dua, cava qo? Volitaki koya, cava sara? Vakamatei koya. Vo e 11, sa qai dua tale mai na vola ni cakacaka, somitaki koya o Mataiasi, le 12. Mai na dua, 12. Mai na 12 ki na 70, wilika nomu iVola Tabu. Four gospel, le 70. Mai na 70 ki na 120. Ena tabavale cake mai Jerusalemi. Mai na 120 ki na 3000 na siga ni Penitiko. Mai na 3000 na 5000 na vola ni cakacaka. In less than 2 years, the whole of Asia Minor had come to know the gospel. Tekivu ga na 12 na tamata. Cava e dua kina, sega na waqavuka. A? Vodo na waqa, taubale ka dina. Cava? Because they knew they were in debt. Ra kila ira, e tiko dua na dinau. They need to take the gospel. They took it literally. The Great Commission is not an option. Da raica na ka e vakatokai na vola, na vosa ni veitalai. It's not an option. Tiko na va na kosipeli, tiko na vola ni cakacaka. Hallelujah. Da wilika na vola ni cakacaka, Book of Acts, e rua, tolu ga na vosa, era na summarize-taki kina na Book of Acts. Up, cavuta vata, up, down, out. Say it with me again. Up, down, out. Jesus Christ went up, Holy Spirit came down, the believers went out. Ena vola ni cakacaka. Nikua, Jesus Christ went up, Holy Spirit came down, the church sit down. As long as we sit down, we still owe a huge debt to the people of the world that still needs to hear the gospel. Au dau sereka vakalevu na ka qo, rogoca, e sega ni rawa ni da dabe tiko, because our God is not a sitting God, he's a going God. Everybody say, "Go." Great Commission began with the word go. Everybody say go. Two-thirds of the word God is go. G-O-D. God. Two-thirds go. Se vei? Rua na ikatolu ni vosa na God na go. Baleta na Kalou, o koya e sega ni Kalou dau dabe, Kalou e cava? E lako, sa valavala ca o Atama kei Ivi, qai dabe na Kalou. Cava qai cakava na Kalou? Qai lakovi rau na vanua sara ga rau tiko kina. God was the first missionary. Why? Because God is a missional God. Why is he a missional God? Because he's a relational God. O koya na Kalou ni veiwekani. Rogoca turaga na marama. Ya na vuna kaya tiko o Paula, e dua na dinau levu e tiko vei au niu via vunautaka na kosipeli, qai leqa tiko niu vesu tiko, o iko kei au daru galala tiko. Tarogi koya mada tiko, o iko vesu tiko se o galala tiko? Ia kevaka o galala tiko, qai cava se o galu tiko kina? Qo e dua e gadreva me lako, qai leqa ni cava? E vesu, e sega ni lewa na nona vesu. Ia sa dua na ka na levu ni tamata e galala. E galala tu o koya me lako, ia qai vesuki tu i loma. Vesuki, ke qai vesuki. God is a going God. Se vei? It's not a sitting God. Dou sereka na vakasama qo, the word gospel, cavuta gospel begins with go. G-O-S-P-E-L. Go. Remove go from gospel, you're left with a spell. What is a spell? A curse. So if you don't preach the gospel, people are under a spell. So vei kemuni qo, revelation tale. What is the gospel? Na cava na ibalebale ni vosa na gospel? Good news. Everybody say good news. Begins with go. G-O-O-D-N-E-W-S. Remove go from good news, you are left with odd news. Sa qai vinaka me vakamatatataki, vakamatata sara vei kemuni. Kena ibalebale sa sega ni da lako me da lai tukuna na kosipeli, na cava era qai rogoca tu na tamata? Odd news. Turn on your television. What do you hear? A levu ga na itukutuku eda rogoca, tukutuku ga ca, negative news, odd news, baleta na cava? Baleta ni galu tiko na tamata, e dodonu me lai tukuna na itukutuku vinaka. So the Great Commission is a command to everybody. E dua na ka eda vakaroti kina. The greatest challenge ever given by the greatest person that ever lived. Paula kaya tiko vaqo, o dinau tiko. Da raica na Cakacaka wase 5, tikina e 42. Day after day, rogoca qori na lotu taumada. Day after day, in the temple courts, from house to house, they never stopped teaching and proclaiming the good news that Jesus is the Christ. Qori na tamata lotu taumada qo. Kila na ka e yaco mai Jerusalemi, turaga na marama, rogoca, kevaka eda na sega ni qaqarauni, I'm trying to warn the church now. Trying to warn the church. When I say the church, I'm saying the church of the living God. I'm not talking about one denomination. I'm talking about the church as the body of Christ. Kila na ka e yaco mai Jerusalemi? Na commission, dou qai tekivu i Jerusalemi, ia dou kua ni guilecavi cei? Jutia, o cei tale? Samaria, o cei tale? Na yalayala kei vuravura. Kena ibalebale na kaci ni veivakalotutaki e sega ni kaci ga i Jerusalemi, me tekivu i kea, ia meda nanumi cei tale ga? Jutia, o Samaria, meda qai lako tale ga ina yalayala kei. Rogoca, o keda na yalayala kei vuravura. We are the end of the world. The end. O keda sara ga qo. Sa yaco mai ke, ia dua na iwase ni vuravura levu sa bera tiko ga ni kila na kosipeli. So what are we going to do? What part are we going to play as a people from the ends of the earth? When Jesus gave the Great Commission in Jerusalem 2,000 years ago, and he said to the ends of the earth, he was remembering you and I. Nanumi keda tiko i Viti. Dou qai nanumi ira mai Viti me yaco tale ga vei ira na kosipeli. Sa yaco mai Viti. Sa noda itavi tale ga i Viti meda cava? Meda kauta lesu tale kei na vanua eda lako mai. Rogoca, not every one of us can go back to Europe or go back to Asia or go to Russia or go to China, but everybody can pray. You can pray and everyone can give. Se vei? Ka eda solia, e rawa ni veivuke na kena lai vunautaki na kosipeli ena dua na vanua era se bera tu ni rogoca. Nodra cakacaka na apositolo taumada. O ira lako mai na vale ki na vale, from temple to temple, from courts to courts, and they never stopped preaching the gospel. Kila na ka qai yaco kina? Baleta na ka qai yaco mai Jerusalemi. Tukuna vaqo na Turaga, dou lai wawa i Jerusalemi, dou wawa, waraka na cava? Yalo Tabu, sa lako mai na Yalo Tabu. Era sa marautaka na Yalo Tabu. They love the power of the Holy Spirit. Acts 1:8, and you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you. Qai ra guilecava o ira the second part of that verse. And you shall be my witnesses in Jerusalem, and when, and then in Judea and in Samaria. That's why Jesus went to Samaria, by the way. Hostile territory. And to the ends of the earth. Sa ra marautaka na Yalo Tabu, na cakacaka ni Yalo Tabu e loma ni valenilotu. They received the promise, but they've neglected the assignment. Era sa ciqoma na vosa ni yalayala ni Yalo Tabu, era sa guilecava na cava? Na itavi koya vakacolati vei ira. Me ra kauta yani na kosipeli Jutia, Samaria, me yaco sara na yalayala kei vuravura. Qo na leqa ni lotu nikua. Na ka cava qai cakava na Kalou? Qai vakatara na Kalou me yaco mai loma ni lotu na ka e vakatokai na veivakacacani, na persecution. Era wele tu ga na lotu mai Jerusalemi, sa ra curu yani na veivakacacani, e liutaka o Saula. Koya qai becomes Paula ga, koya volavola tale tiko. Sa qai lako yani. Era kau i valeniveivesu. Na gauna sa yaco kina na persecution, na veivakacacani, era qai cava? Tawase, tasere, lewana tani na tasere. Nodra tasere ya qai kaya vei keda na iVola Tabu, wherever they went, wherever they scattered, they preached the gospel. Lewana tani, lawa ni qaqa, sa lako qo. Baleta na inaki ga ni Kalou me ra lako, era sa qai mai cava tu? Era mai tu ga vakadua, sa ra mai marautaka tiko na kosipeli, marautaka tiko na cakacaka ni Yalo Tabu. There's a place for that. Listen, the most exciting moment of the church is not the service itself. It's when this church service is over, you go through that door. Ya na vanua mo qai lai vakaraitaka kina. Because if you don't do it, na ka ga yaco mai Jerusalemi na gauna ya, ra ni yaco tale ga vei keda na gauna qo. Persecution can come. It's time to go. Se vei, tukuna vei koya toka e yasamu, na gauna qo meda lako. Baleta kevaka eda sega ni lako, keda qo eda dinau tiko ena vuravura kece ga. And I believe one of the problems qo, na leqa levu sa tara na vuravura, sa tara na lotu. It's not that we lack resources. No, we have people, we have the resources, we have just lacked the passion. Sa sega na kena yalo. We talk about missions, but we do nothing about it. Vaqo o Paula, I'm so eager to preach the gospel. Sa gagadre dina na yaloqu meu lai vunautaka na kosipeli. Qai dua ga na leqa e tiko vei au, vesuki tiko. Qai vakamasu o Paula vei keda na tamata da galala tiko. A yalo vinaka kevaka o galala, qai o bau cava? Qai bau tu cake o lai vunautaka na kosipeli. Na leqa e tiko e loma ni lotu nikua, levu na gauna nanuma talatala qase ga me vunautaka na kosipeli. O ratou ga na qase me ratou vakaitavi. Qai da sega ni kila ni dua ga na tamata sa mai kilai Jisu me nona Turaga, nona iVakabula, o iko mo vunautaka na kosipeli na vanua cava ga o bula kina. Kevaka o sega ni vakayacora vakakina na nomu vanua ni cakacaka, o iko dinau tiko. Ke o sega ni vakayacora vakakina na koro, o iko dinau tiko. Ke o sega ni vakayacora na vanua na nomu bisinisi, o iko dinau tiko. Sa tau rawa. Eda dinau tiko na tamata lotu ni da sega tiko ni vakayacora na itavi eda kacivi kina. Something moved them because they had a debt to us. Sega li ni kaya na iVola Tabu, keda na rarama kei vuravura. Masima tuituina. Maciu 5, tikina e 13 kei na 16, you are the salt of the earth. Rogoca, qo sara na leqa. Qo na leqa sa sega ni rawa ni da lako kina, baleta na masima sa yali na cava? Sa yali na tuituina ni masima, ena qai vakatuituinataki tale na cava? Cava na inaki ni masima? Me vakanakana vinakataka na ka sa dradraluka. Ia ni sa yali na tuituina ni masima, ena qai tuituina tale vakacava? Sa yaga ga me buturaka sobu na tamata. Na leqa ni tamata lotu, sa yali na tuituina, sa buturaki sobu, sa raici sobu. Keda ga eda vakavuna noda raici sobu mai vei ira na tiko i vuravura. Era sa qai butuki keda sobu, baleta ni sa yali na keda tuituina. Na cava sa yali kina na tuituina ni bula ni tamata qarava na Kalou? Sa veilaroi na bula. Compromise. Dua na yavana na rarama, dua na yavana na buto. Siga Tabu, praise the Lord, Moniti kei na siga Vakarauwai, veicakayaka na ivalavala ca. Thank you for coming to church this morning. Ko na ka, turaga na marama, sa vakayalia na tuituina ni masima. A sega ni o katakata mo katakata sara, sega ni o batabata mo batabata sara, sa qai veilaroi tu na bula, sitting on the fence. You've lost your saltiness. Vakavuravura na vakavuravura, vakavuravura na tamata lotu. Caka dua na soqo ni lotu, basika. Vukivuki sara vakaagilosi. Toka na domo, lagasere vaka na agilosi. Meke me vaka na meke mai lomalagi. We have lost our saltiness because of our compromised lifestyle. We are blinded by the darkness of this world because the church has become worldly. Sa vakayalia na noda tuituina, turaga na marama, baleta na cava? Sa sivia tale na veidusia loma ni lotu. Internal bickering in the church has stopped us reaching the world. We spend so much time thrashing each other up inside the church that we have lost our mandate to the world we are supposed to reach. And the devil is laughing at us. E lailai na veivakacacani ni tamata e tiko i tuba i vuravura. E levu cake na veivakacacani e tiko i loma ni lotu. Qai sega vakacava ni da vakayalia na rarama, da vakayalia na noda tuituina. Na vanua e dodonu me kune kina na veilomani, sa sega ni kune na veilomani, sa qai kune na veivakacacani, na veivakasewasewani, na veilari, kei na veiqati, kei na veidusi, kei na veikaseti. Se vevei? Koya na ka kece oqo ena vakayalia na noda tuituina. Ena kauta tani na rarama, koya e dodonu meda vakararamataki kina na vuravura butobuto. High five mada vei koya e dabe toka e yasamu. Vaka o ni rigid vakalailai. Relax, relax. Hallelujah. Qo na ka sa vakayalia. Koro e tara tawa ena dua na delana. Me cava? Me vakacilava na rarama ena vuravura butobuto. Na leqa koya sara ga me vakacilava na rarama sa buto. Baleta na cava? Sa veilaroi na bula. Qai rai mai o vuravura, qai rai na loma ni lotu, sa raica tu, sa kataka remarema tu na loma ni lotu. So e rarama, so e buto. So e buto, buto sivia sara. So e rarama, e kata remarema nona rarama. Sa qai sega ni kila o vuravura me tiko ena vanua buto se me curu mai loma. Baleta na cava? Tu koya na buto, qai rai mai loma, nanuma me mai vakararamataki. Qai raica, e levu cake na buto tiko i loma, e lailai na buto tiko i tuba. O na ka sa vakayalia na tuituina. Kauta tani na rarama. Kemudou na rarama kei vuravura. Haleluya. E vaka sa yali na buto, meda qai vakararamataka na vuravura buto ena cava? Eda rawa ga ni vakararamataka na vuravura buto ena rarama. Ia me cila tiko na rarama. Me tiko na rarama, me savasava na bula. Sa savasava na bula, na qai rawa ni vakasavasavataka na bula e dukadukali. Ia ni sa dukadukali tu na bula, sega ni rawa ni kauta yani e dua na savasava. Baleta na ka ga e tiko vei iko o na solia. You can only give what you have, you don't give what you don't have. Haleluya. Totoka na ivunau se veve. O na vei koya toka sa nomu ivunau sara ga qo, nomu ivunau sara ga iko. Koro e tara toka e dua na delana, ena sega ni tabonaki rawa, se veve. Kena ibalebale na tamata e bula na rarama, me qarauna na nona bula na loma ni rarama. Baleta o koya e bula loma ni rarama, era vakaraici tu mai na vanua buto, era vakaraici keda tu loma ni rarama. O koya e tu na buto, e sega ni raica tu na valavala ca caka baleta ni buto tu. Ni cakava na ivalavala ca, cakava tu na loma ni buto, e sega ni raica tiko o koya na buto e tu kina, baleta ni buto. Ko ni o lai leqataki koya, baleta o koya e buto tu. Iko leqataki mada iko mada ga ni o tiko na rarama, o rawa ni o vakacilava vua na vanua e tu na buto, na rarama o tu kina. Ia ni o sa tiko e loma ni rarama, dua na vanua levu ni vunivuni o loma ni lotu. So sa vagataka nona itutu vakalotu me vunitaki koya tu kina. Vagataka na isulu ni lotu me vunitaki koya tu kina. A? Dua na vanua tu ni vunivuni. So era vakatevoro vinaka sara tu ga era vunau tiko. Dua na ka yaco tu noda veitikotiko vakaturaga, noda veikorokoro. Vakatevoro tiko na kena kaukauwa, ia vunautaka tiko na vosa ni Kalou. Qai me vunitaki koya tu na tutu vakatuirara. Tutu vaqase ni lotu. Qase ni lotu ena koro. Sega ni rawa ni o bulataka tu na bula vaya mo qai vunautaka tiko na vosa ni Kalou. Qo na bula veilaroi. Na mate vunautaka na vosa ni Kalou me bula na savasava. Emeni. Bula na savasava. Baleta na rarama e dodonu meda vakacilava yani ena vanua e tu kina na buto. Because the light that shines the farthest shines the brightest at home. Na rarama ena yawa na vanua ena yacova, ya na rarama e kaukauwa ena vanua sara ga e tekivu kina. Hallelujah. E kaya vaqo o Paula, "I am not ashamed of the gospel." Au sa sega ni maduataka na itukutuku vinaka. Rogoca, how can you be ashamed of the only one thing that is the very power of God to bring salvation to the human race? Na ka duadua ga koya e rawa ni kauta mai na veisau ena bula, ena bula ni tamata, koya e kaya tiko na iVolatabu, na gospel, na itukutuku vinaka. E kaya vaqo o Paula, au na sega ni maduataka qo. Why should I be ashamed of it? Because the gospel is the power. Everybody say, "The gospel is the power." It does not have the power. The gospel is the power. It's the power of God for the salvation of all. Ke vaqo tiko o Paula, au sega ni rawa ni maduataka qori. Baleta o koya ga qori tiko na kaukauwa me veisautaka, vakabula na bula ni tamata. How can you be ashamed of it? Rawa vakacava ni da maduataka? E rawa vakacava ni da galu tu na tamata lotu ena vanua butobuto? Sa gadrevi mo dolava na gusumu, mo wasea na kosipeli, o qai galu tu, qai galutaka tu na ka duadua ga e rawa ni kauta mai na bula. Se vakaevei? Na gauna da sa lai galu tale tu ga na tamata lotu ena vanua dodonu meda vosa kina. Meda vakacilava yani kina na rarama. Sa na gauna da lai vosa, da vakalewai tale, a cava o lai vosa i kea? Da sa lai cakava noda itavi, eda lai vakalewai tale. Kila so na gauna na vakalewa qo e lako tale tiko ga mai loma ni lotu. Dua e tarogi au dua na gauna. What do you think is the greatest hindrance to the fulfillment of the Great Commission? A cava na itatao levu duadua ni kena sagai me vakavatukanataki na vosa levu ni veitalai? Au qai vaqo, the church. The church. Koya sara ga soli vua na mandate. Koya sara ga qo. O keda dodonu meda cakacaka vata, da sa qai veilari i loma qo, se vei? Sa qai veivakacacani i loma. O wele tu o vuravura, o wele tu na tamata tawa lotu, dodonu meda kauta yani vei ira na vakatukutuku vinaka, da sa qai veicakayaka o keda na tiko i loma. Dusi mo ka qo, dusi ka qo. Tukuna mai ka qo, au ga au dina, o kemudou lasu. Vakadonui koya ka qo, biliraki ka qo sobu. Sa tou qai veicakayaka i loma qo, sa qai rai tu mai o vuravura, sa qai vakarai tu, kaciliga tu. A? Koya na vuravura buto dodonu meda lako yani kina. Sa ra qai vakarai ra kaciliga tu, ai. O ira qo dodonu meda kauta mai vei keda na rarama, era sa veivala tu mada ga i loma qo. Me vukei keda na Kalou. Some people are so good in doing it, they think they're doing a great service for God. When we are supposed to come and work together as the church of the living God, ka da kauta yani na rarama ki na vuravura buto. We are not supposed to be ashamed. Sega ni dodonu me dua e maduataka na kosipeli. Se vanua cava ga, opportunity cava e soli vei iko, tu cake, tukuni Jisu kina. Se o vakacacani kina, so be it. Se o vakasewasewani kina, se o vosacataki kina, se o rulaki kina, so be it. Emeni. Baleta na iVola Tabu e kaya, if you are ashamed of me and my words, the Son of Man will be ashamed of you when he comes in his glory. Koya e maduataki au ena matadra na tamata, ena maduataki koya. Maduataki koya na mata i Tamaqu. E sega ni gauna ni madua, se vei? Why are we ashamed? Na cava na vuna da sa madua kina? We no longer have the light. We are living in darkness. Koya ga ya, same. Simple. Sa vakayalia na noda tuituina. We have compromised so much. Sa veicalati na ka eda vakabauta kei na ka eda bulataka. O na bula leqa e loma ni lotu, turaga na marama, ni sa veicalati tu na yavu ni ka e vakabauta e dua kei na ka e bulataka na veisiga. When there is an inconsistency in what you believe and what you stand for and what you live. E sa dua na tuku ni yalo ca i vuravura. We have no message for the world, because the most important message to the world is not so much what you say, but what you do and how you live your life. Ni dau rogoca, dau cavuta vakawasoma, the most powerful sermon you can preach is the silent sermon that you live. Vunau kaukauwa duadua rawa ni o vunautaka, vakayaco ka, ya na ivunau e sega ni rogoci, na ivunau e laurai na bula. Leqa nikua sa veicalati na ka e vakabauta na tamata, tukuna ni qarava na Kalou, vakabauta na Kalou, ia veicalati tu na bula e loma. Sa qai veicalati na bula eda bulataka, na ka eda vakatusa. There is a disconnect between what we believe and what we do, and we confuse the world that is out there watching us. The world that we're supposed to reach. Why? There's so much confusion within. Sa levu na veilecayaki e loma ni lotu, se vei? Vaka e vagagalu na veitalanoa ena mataka nikua. Haleluya. Eda vagagalu, ni cati au beka. Se vei? A kena gauna meda tukuna mada vei koya tu ka sa, me io mada ga na io, sega na sega. E? Me rarama mada ga na rarama, me buto mada ga na buto. Kakua ni da cava? Kakua ni da bosoka vata. Na leqa ni lotu nikua, na bosoka vata. Ni da sa bosoka vata ga na tamata lotu, sa sega na noda itukutuku i vuravura. We have no message for the world. We have lost our testimony. There's no convicting message. Why? Compromise. Bosoka vata. Loaloa, vulavula. Lako vata ga. Rarama, buto, lako vata ga. Valavala ca, savasava, lako vata ga. Bosoka vata ga, tuki lamulamu. Dua ga na kuro, saqa vata kece kina. Kakana dina, na ika, na toa, na ota, dua ga na kuro. Ni kila tiko na ka au kaya tiko? Sa sega ni rawa ni da cava? Wasea, na ota me sa qai ke. Na uvi me sa qai ke. Na ika me sa qai ke. Dua ga na kuro, ika, ota, uvi, baigani, letisi, cucumber, dua ga. Sa taura rawa na illustration ya. A na leqa ni bula ni tamata nikua. A? Sa qai sega ni rawa kina ni da tu cake me da vunautaka vakadodonu na kosipeli. Baleta na cava? Na message cava tale qai tiko qori? You have no message. Because your life becomes the message. A koya duatani kina o Jisu ya, se vei? Joni wase 1 tikina e 1, ena ivakatekivu sa bula ko koya na. Rau sa tiko vata kei na Kalou ko koya na cava? A, sa Kalou ko koya na. The vosa, na vosa ga, na message is the messenger. The messenger is the message. Jesus Christ is the Word. He's not only the messenger from God, he's the message from God. So the messenger is the message. Just be the message. Koya duatani kina o Jisu ya. Era vakabauti koya na tamata. Koya kaya kina o Gandhi, "I love your Jesus, but I hate you Christians." Mahatma Gandhi cavuta na vosa ya. "I love your Jesus, but I hate you Christians." But na cava? Your Jesus does what he says. You Christian, you say something, you do the opposite. Sa totoka ya, se vei? E? Na vunau ni kaulotu qo. Praise the Lord. Don't be ashamed. Why are we not supposed to be ashamed? Because the gospel is the power. Everybody say power. Power of God for salvation. Na ka duadua ga e rawa ni veisautaka na bula ni tamata na vosa ni Kalou. Sega ni dua rua tale na ka, na ka ga e rawa ni veisautaka na vosa ni Kalou. Why? Na vosa ni Kalou e matata, Iperiu 4:12, na vosa ni Kalou oqo e kaukauwa, powerful, active, alive, sharper than any double-edged sword. Sa raica? Na vosa ni Kalou o koya e rawa ni lako na vanua sega ni dua tale na ka e rawa ni yacova. E talei vei au na Iperiu wase 4 tikina 12, tukuna vaqo, it penetrates into the division of soul and spirit. Ya na vanua e rawa ni curuma na vosa ni Kalou. Sega ni dua tale na ka e rawa ni curuma na vanua ya. It penetrates into the division. O koya e wasea rua sara ga na yalomu kei na lomamu. Qai curu i kea na vosa. Wilika na vosa ni Kalou. Read your Bible, pray every day. Hebrews 4:12, right? It penetrates into the division of soul and spirit, joints and what? Marrow, and it judges the thought and the intent of your heart and your mind. Raica na vosa ni Kalou, koya na vosa ni Kalou oqo, koya na kosipeli, koya e tiko kina na kaukauwa, koya me veisautaka na bula ni tamata, kauta mai na bula. Na cava eda qai, na cava eda qai maduataka tiko kina? Why should you be ashamed of the only thing that has the power to transform a human life? E sega ni rawa ni veisautaka na bula ni tamata. Rogoca na levu ni lavo tiko vei iko. A? Na vuli vinaka, totoka na vuli vinaka, e sega ni rawa ni veisautaka na bula ni tamata me vakabula na yalona. Na vale lelevu e dau dui tara, totoka ya. Se na bisinisi lelevu, totoka na vakabisinisi, totoka me levu nomu ilavo, but none of that can change the human heart. The only thing can change the human heart is the gospel, which is the word of the living God that penetrates into the division, soul and spirit, joints and marrow, and judges the thought and the intent of your heart. Ya na vuna e kaya kina na Iperiu 4:12, God's word is powerful, God's word is active, God's word is alive. Sharper. Mucu na iseleiwau cava? Na qai maduataka tiko. That's what we are ashamed of. Because the word of God only can go where nothing else can go. It is limitless. It has no boundary. It cannot be stopped. It cannot be boxed. Hallelujah. Salvation to who? Salvation to those that believe. Everybody say, "Those that believe." Vosa ni Kalou na gauna e vunautaki kina, e dodonu mo vakabauta. Na vakabauta oqo, sega ni vakabauta vakavakasama. It's not simply mental assent to the gospel. Nomu vakaio kina vakavakasama. Nomu vakabauta mai na vu ni yalomu. Kevaka o sa vakabauta na vu ni yalomu, Roma wase 10, tikina e 9 kei na 10. Vakabauta na vu ni yalomu, qai vakatusa ena cava? Gusumu, ni sa nomu Turaga, nomu iVakabula Jisu Karisito na bula. And that's what salvation is. Joni 3:16, ni sa lomani vuravura vakaoqo na Kalou, qai solia kina na Luvena e dua bau ga sa vakatubura, kakua ni rusa era vakayadua era sa vakabauti koya, kakua ni rusa o ira yadua era sa cava? Vakabauta. Vakabauta. Sa solia o koya na nona bula, sa mate na kauveilatai baleti keda, but we have to believe. We have to believe. Joni 1:12, all who did receive him, to those who believe in his name, he gave them the right to become children of God. Era vakabauta. Sa na qai yaco kina meda vakatokai the righteousness of God. Semata vata o Paula kei na Apakuki 2:4. Ena bula na tamata yalododonu ena cava? Ena vakabauta. Ena bula na tamata yalododonu ena vakabauta. Na vakabauta na cava? Vakabauta na vosa ni Kalou. Ya na vuna kaya tiko kina o Paula, I am not ashamed of the what? Gospel. Why? It is the power of God for the salvation of all. All. Ena noda vakabulai o keda, da tiko qo, nodra vakabulai ira na sema tiko mai na live stream, nodra vakabulai ira na tiko mai Europe. Eda na vakabulai, turaga na marama. Eda sa raica vakadinadinataka na cakacaka ni Kalou kei na noda bula. Rogoca, mai tinia vei keda na mataka ni siga daidai. Na leqa levu tale ga e loma ni lotu, sa levu na tamata rerere. Sa curu ga mai na madua, baleta ni sa tiko na cava? Sa tiko rawa i loma na rere, na rere sa na qai vakasucuma na madua, baleta sa rere tiko, rere tiko vei iko. Ena sega ni rawa ni na kauta yani na rarama oqo kei na vuravura buto keda tamata rerere. Sega ni solia vei keda na Kalou na yalo ni na doudou ga. Boldness, power, sound mind. E mala na tamata e qarava na Kalou me kakua ni tamata rerere dada tu. Dua ga na attack lako mai. Cava? Cuva tu. Malumu tu, lutu nona rapa. Tamata e qarava na Kalou, tamata kaukauwa. Haleluya. Kakua ni vakatarama tamata rerere. Kakua ni vakatarama tamata rawarawa i rawarawa. Dou vakatara me lutulutu rawarawa nomu rapa. Give up so easily just because of a wave of attack that comes your way. Hallelujah. Vakatara me da tamata kaukauwa, baleta na tamata kaukauwa qaqa, na lolo vata na Kalou, na tamata qo na tudei. Na lako mai, rogoca, se ata se maka, na yaco mai na gauna vaqo nomu bula. Sega ni dua na tamata kaukauwa e qarava na Kalou me sega ni lako curuma na gauna dredre. Tamata kaukauwa na tubu iko na vakabauta, ma tamata kaukauwa qaqa ni qaravi Kalou. Na gauna sa kaukauwa mai kina na dredre, sa lako mai na yameyame ni bukawaqa ni veivakacacani, ni veivakasewasewani, o qai cava? O qai vagalegalei iko ena serau ni Kalou. Ei, haleluya. O qai digitaka mo tamata kaukauwa, sega ni o cuva. Haleluya. Praise the Lord. Baleta kevaka o sa na cuva, sa na sega ni dredre mo na qai lai vunautaka na kosipeli, baleta ni o sa na maduataka e dua na ka. Sa na vakaiotaka tu na. Don't be the victim of your circumstance. Rise above it. Rise above it. Hallelujah. Au sa vakatara na yaloqu. Vica na macawa oqo vakarautaki au tiko na Kalou. Vakarautaki au tiko mai. Sa vosa tiko vei au na Kalou. Expect an attack. I didn't know where the attack was coming from, how it was coming, but it came anyway. So vei kemuni sa raica. Se vei. Thank God for the attack. Thank God for the free promotion. Praise the Lord. The more attack, the more free promotion. And the more somebody is exposed. Huh? It's simply a matter of perspective. A sega ni rawa ni valuti tu o Koliaci, baleta sa rui tamata levu. Laga mai o Tevita, sega ni raica na kena ka levu. Rerevaki Koliaci ni sa rui tamata levu. So big. Can't kill him. Laga mai o Tevita, so big. Won't miss him. Bigger the target, easier to hit. Se vei? Levu na gauna na dredre da lako curuma. Veivakacacani, veivakasewasewani. Rogoca, qori na faile ni toso. The more the better. But sa levu mai, qo failetaki kina na sele, qo sa via mucu vale ni sele, qai failetaki tale me qai gata sivia. Vinaka na faile. Thank you for the file. E? Kena ikarua, raica. Ni o sa vakasewasewani, don't go down to that low level. Ya nona level o koya. Laivi koya tiko ga nona low level. Don't even dare to respond. Let him respond from that low level. Maintain your level, your standard. Cava nomu standard? Iko dabe vata kei Karisito ena veiyasana vakalomalagi. You rule and reign with Christ. And when you rule and reign with Christ, you are on a higher level. You are on an upper level. Hey, hallelujah. Ia rogoca, raici au, mo mai tinia, koya sara ga na level ya, koya o veivakalotutaki mai kina o iko. A? Koya na level drau dabe vata kina kei Karisito ena liga imatau nei Tamamu, e a sara ga na vanua o qai operate mai kina o iko ena nomu vakadewataki ni vuravura butobuto oqo. Na cava? Na veikilai kei na Kalou. Oh, I am not ashamed of the gospel. It is the power of God for the salvation of all to those who believe, so that righteousness can come their way because of their faith in the message of the gospel. Hallelujah. Na mai tini ena siga levu vinaka daidai. Da na vakarautaka tiko na noda isolisoli. Meda mai solia ena mataka nikua na noda isolisoli ni mission. Da vakavinavinakataka na Kalou se vakaevei? Au vakavinavinakataka na Turaga. Au wilika mada ga vei keda dua na message qo. Vakarau meda tara na noda isolisoli ni mission. Da dau cakava qo vakalima beka se vakaono dua na yabaki. Qo e dua na veiwatini mai Queensland, mai Australia. Na noa rau sa vakauta mai, rau vaqo, keirau via dolava na soli ni mission ni mataka. Hallelujah. Rau via dolava na soli ni mission ni mataka. E vakatoka mai qo na nodrau itukutuku. My husband and I would like to open the soli with our seed of $1,000. We thank God for using Talatala Manasa and your church in always reaching out and touching the lives of others globally. Vinaka vakalevu Talatala Manasa na yalo ni loloma kei na veiqaravi ena yalodina, and also to your faithful church members. Loloma levu kei na masu from us, Jonathani and Mereia Koroi, Queensland, Australia. Dua mada na vakasausau levu vei rau. Nodrau $1,000 gift sa toka qo. Mataka nikua dua na marama mai Nadi. Talatala, au via solia yani. Se bera mada ga na lotu. 100 na dola. A vakau tale ga mai o koya sa toka qo. Hallelujah. I keri? E vakacava i keri? Se vakaevei? Kevaka sa rawa ni ra dodoliga mai so. Sa bera mada ga ni caka na lotu nikua sa ra dodoliga mai, nodra vakabauta o ira na vanua era veiteitei kina ena cakacaka na isoli kece da solia nikua ena vagole i Europe. Emeni. Na cakacaka ni veivakalotutaki mai Europe. Kevaka, if some already believed in it, sold out to it, e vakacava o keda da tiko e loma ni vale ena mataka ni siga daidai? Na dau vakabibitaki vei keda. There are three ways we can be involved. Dua, eda lako. Era sa soli ripote ira na dau missionary, era lako tiko. Tiko na mission field. Talatala Inia kei Radini mai England. Dua, eda masu, da sa masu oti ena mataka nikua. Kena ikatolu, da sa vakayacora qo, se vakaevei? Ena noda dodoliga. We can send more people to Europe through our gifts. Or we can send these gifts to Europe for those who are already there in the field, if they need it. Sa raica? Au via veivakauqeti kina vei keda ena mataka ni siga daidai. Eda na mai tinia na noda soqoni ena mataka nikua. Na noda dodoliga na cakacaka ni veivakalotutaki, dou lako mai na matasere. Sureti keda ena mataka ni siga daidai meda tucake vata. Vakarau meda masu. Na kau tiko mai na okete ni soli ena mataka ni siga daidai. Kila sa tiko na ka eda dau mai solia na veigauna vaqo vaka zone. Da sa dau vakarautaka tiko mai. Au vakauqeti keda mataka ni siga daidai, na ka sara ga rawa ni o dodoliga kina, vakauqeti kina na yalomu ena mataka nikua. Me vaka ga au sa vakaraitaka tiko sara, dodoliga tiko mai na wekada na veivanua eso. And I know a lot of people will respond also ena mataka ni siga daidai ena dodoliga ena soli ka. Eda vakavinavinakataka na Kalou ena mataka ni siga nikua. Vakarau meda masu. Vakarau meda masu vata ena mataka ni siga daidai. Taura sara mai na nomu isolisoli. Vinaka. So beka lako mai nikua, sega ni kila ni na mai vakayacori ena mataka ni siga daidai. Whatever God is putting in your heart, nobody is forced to do this. You give out of a good heart. Hallelujah. Eda kila tiko ni Kalou ena vukei keda. Ena vukei keda kina na Kalou, ena veisausaumi tale ga na Kalou ena noda bula. Eda nanuma tiko, turaga, na marama, na cakacaka ni veivakalotutaki. Sega ni rawa ni da lako kece, but we all can pray. But somehow, all of us can give something for the cause of missions. Turaga, vinaka vakalevu sara na mataka vinaka ni siga daidai. Vinaka vakalevu na vakarau me keimami tauca na isolisoli ni kaulotu ena vanua levu o Europe. Keimami sa rogoca na ripote ni veika e vakayacori tiko mai kea, Turaga. Vakavinavinakataka na ka o ni sa vakayacora, na ka o ni tekivutaka, o ni na vakacavara. Ia ni vakarau me keimami dodoliga tale ga vakaisoqosoqo lotu ena mataka daidai, na ka keimami na solia vei ira na wekai keimami. O ni na tara na yalodra, so ni sa tarai ira oti, Turaga, era sa dodoliga mai. Kei ira o ni na tarai ira tale ga ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na nomuni Yalo Tabu e veivakauqeti. Keimami vakavinavinakataka Turaga. Keimami kila ni keimami mai raica tale ga na rarama baleta ni so ra soli. So ra dodoliga Turaga ena veiyabaki sa oti yani, a rawa ni keimami rogoca kina na kosipeli. Vukei keimami ena mataka nikua Turaga. Keimami dodoliga na Kalou na cakacaka savasava ni lomamuni. Vakarokorokotaki tiko na yacamuni. Vakalougatataka na isolisoli yadua ena tau ena mataka edaidai. Masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu na iVakabula. A laga tiko na sere oqo da sa gole sara tiko mai. Mai tauca tiko na noda isolisoli ni kaulotu ena mataka vinaka ni siga. Tucake vata, na sokalou na ga vua ni bera ni soko. Na suka ena mataka nikua. Sokalou vua ena siga. Era yaco, era kilai Jisu. Meu liga ni Turaga qo. Turaga, neimami masu ya ena mataka edaidai. Keimami vakavinavinaka vakalevu sara kina vei kemuni. Vinaka vakalevu sara Turaga neimami mai vakananumi tale na bibi ni kena kau na nomuni vosa ena vuravura kece ga. Sa tu o ira era sa gole yani, era talai yani na cakacaka ni kaulotu. Keimami masulaka na kena cakacaka ka vakatale kina mai dodoliga ena siga edaidai. Keimami vakavinavinakataka Turaga. Ni na vukei tale tiko ga kina neimami bula me keimami kila ni tiko tale ga neimami itavi o keimami, neimami vakacilava ena rarama na vanua buto. Yaco tale ga neimami bula me masima tuituina ena vanua e dradraluka kina na bula. Keimami vakatusa neimami druka Turaga ni malumalumu ena levu na gauna keimami yawa mai vei kemuni. Levu na gauna Turaga keimami sega ni vakayacora na ka e dodonu me keimami vakayacora, na gauna e dodonu me keimami vakayacora kina. Levu na gauna keimami maduataki kemuni. Ena kedra maliwa na tamata me keimami dolava na gusui keimami, keimami tukuni kemuni vei ira. Keimami kerea Turaga na nomuni veivosoti vei keimami. Nikua keimami vakananumi tale Turaga, vaka e kaya o Paula, au na sega ni maduataka na kosipeli, sa i koya oqo na kaukauwa ni Kalou ena vakabulai ni tamata kece ga era sa vakabauta. Me vaka kina na yalo i keimami ni qai vakasukai keimami Turaga ena kaukauwa ya ena siga edaidai. Ni oti na lotu oqo vei ira era sema mai na live stream, keimami lako yani Turaga kei na vuravura buto, keimami na dui lako yani kina, keimami qai vakacilava na rarama. Keimami wasea tale ga Turaga na tuituina ni masima, ka na kauta tani na dradraluka kei na velavela ni bula era sotava na tamata kece ga. Vakasukai keimami ena nomuni loloma kei na nomuni vakacegu ena siga daidai. Vakarokorokotaki tiko na yacamuni. Kerea na nomuni loloma levu na Kalou na Tamai keimami, loloma i Jisu Karisito na Luvemuni, na veivakacegui ni Kalou na Yalo Tabu, neimami vata edaidai kei na veigauna kece ga, me kakua sara ga ni mudu. Emeni, emeni, emeni. Dabe sobu, lululu vei koya tiko e yasamu ena mataka edaidai. Noda lotu ena macawa mai qo, sega ni veisau, na 9 na kaloko noda vuli, na 10 na lotu, ena vakayacori tiko kina na noda gunu waini. Nodra vakacabori na gone, kevaka eso na gone era veivakacabori ena macawa mai qo vaka tale ga kina. Vei kemuni ni gadreva na veipapitaisotaki, ena vakayacori tale tiko ga ena macawa tiko qo e matada. Praise the Lord. Da sa vakavinavinakataki ira na wekada era sema mai na live stream. Dua mada na vakasausau. Thank you so much for joining us. And join us again next week. Same time, same place. And thank you for choosing Faith Harvest as your place of worship this morning. We appreciate your attendance. Thank you. Dua tale na vakasausau, Faith Harvest. Vinaka vakalevu. Na This may be a song that the captives can yet sing, but if we sing long enough, they might join in with us. And this may be a dance that's too heavy for those chains, but if we dance long enough, well, the prisons will open up. Hey! This may be a shout that those fragile lungs can't bear, but if we shout long enough, well, the walls might finally fall. And they may need some help to lift their hands up in the air, but we know that freedom's coming, so we'll sing it all the more. We're singing, oh, the redeemed now have a song. We'll sing it all day long until the rest come running home. And oh, all the broken, can you hear? We'll shout it out forever. Can't wait till you make it here. Sing it out, say it. Oh, oh, oh. This may be too daring of a prayer to pray out loud, but we'll just send those orphans home. We've been waiting all day long. Our ringing robe is ready. We can see them coming now. Just like the prodigal, we're gonna meet them in the road. We'll sing it. Oh, the redeemed now have a song. We'll sing it all day long till the rest come running home. And oh, all the broken, can you hear? We'll shout it out forever. Can't wait till you make it here. Sing it all, say, oh, oh, oh. Strongholds start to break at the sound of our voices, at the sound of our praise. Mountains, get out of our way. Can't you see us dancing? There's no room for you to stay. No, no, no. Strongholds start to break at the sound of our voices, at the sound of our praise. Mountains, get out of our way. Can't you see us dancing? There's no room for you to stay. I'm singing, oh, the redeemed now have a song. We'll sing it all day long until the rest come running home. Oh, all the broken, can you hear? We'll shout it out forever. Can't wait till you make it. Sing it out, say, oh, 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 oh. Yeah. Yeah. Oh, we can see them coming now. We can see them coming now. Oh, the broken and weary. Oh, yeah. He didn't leave you where you found you. Welcome home. Yeah, yeah, yeah. We didn't leave you where you found you. Oh, welcome home. Come on, let's welcome them right now. We say this. Welcome home. Hey, if you're weary and you're tired, welcome home. You didn't go too far for him to reach you. Say, well, he's got his hands on you. Say, welcome home. If you're broken and tired, come on home. The Lord is waiting with open arms. The Lord is waiting with open arms. His love is sufficient. That means it's enough. His love is sufficient. That means it's enough. Just keep on running. Just keep on coming. Just keep on running. The Father's arms are open. The Father's arms are open. Keep on running. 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 There's a ring and a roll. There's a ring and a roll. Just keep on coming. Just keep on running. There's a ring and a roll. There's a ring and a roll. Don't get weary in well-doing, for in due season you will reap. Oh, we're excited. We're excited. Welcome home. Welcome home. Welcome home. Welcome home. Thank you for watching Faith Harvest Church Online. We hope that you have been enriched, empowered, and ultimately blessed by the power of God manifested through His Word. We hope to see you again in next week's online service. Have a blessed and victorious week ahead. Maleka.